Kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Pini nanglitum laso video along thekponlongji lake non nangkeleji Karbi Zonal Festival ahut ilitum aphan puthot Karbi lamarjan akimi nangkepaklangponji do. To tangte ilitum laso video along laso lamarjan aputhak le angton pen laso video along chethan nangmik sinang. To tangte a video le pangcheng iklonang. Non nangkeleji Karbi Zonal Festival ahut ilitum aphan nangkepaklangponji Karbi lamarjan akimi amen lake Kanghon Atasam. Kanghon atasam ke rin pamenang, sining pirthe rure tike bang epachethanang. Kanghon atasam ke rin pamenang, sining pirthe rure tike bang epachethan. Chepatu tame itum akanghon klangji arnisi, vangnon aron atang chepadon atemo. Lale ingthumlo nangpone kanghon. O sera than sengtang hori nang, bocheji aphan ne bor-ibom kirsan. O ser kungri chepaningding tha, chepadon cheparap atemo ingthum nang. Lomsi chinilang ne, nang nephan kanghon kethe, ne nangphan kelong, ne kopai keme. Ne dotik nangphan chinghonverji ne, non ason kabochelo ranam ahirjume. Oh ho ho, oh ho ho, oh ho ho, oh ho ho. Ilitum laso lamarjan along cheparjan abangphu bangphi dan thek-ikponlongji lake Assamese lamarjan lapen Karbi lamarjan along cheparjandun thek lapen man peng do abangphu akhai Rajiv Kro lapen akhai Dilip Bey lapen akhai Gautam Terang lapen akhai Sanjoy Teron lapen akhai Tenzing Bey lapen akhaipi Hunmili Hansepi lapen akhaipi Reles Kropi lapen laso lamarjan along ilitum cheparjan abangphu bangphi atum aphan kethekponlongji dolang. Laso lamarjan along alunjir kelunpon alunsepo lunsepi lapen alunjir aphan ketok abangphu bangphi dan ilitum thek-ikponlongji lake Karbi Anglong pen Ongnam Chethang Klong lapen man peng do lunsepo lunsepo Sarmon Kro lapen man peng do lunsepo Rajiv Killing lapen man peng do lunsepi lunsepi Akangsha Enghipi lapen man peng do lunsepi Clearni Rongpipi lapen lahai alunjir along music pidun abangphu lake akhai Sam Teron lapen alangli ke Evergreen Studio pen. Laso lamarjan aphan mohor kenep kepangchengji aphan nonsi chesik chedang pangchengpon-ikbomlang. Ilitum prapjin pen Karbi Zonal Festival ahut cinema hall along langponle daprangpo. Nanglitum jongsi nelitum a video lang mesen mate kanghon pen nelitum a channel tame subscribe lapen share pon-iktha lapen laso video along kechokche kele dance tame diapon-ikpo pusi ning thelo. To tangte pini a video ke la-an-ik avelo. Ilitum puthot kaprek a video along le chetong thulonang, kardom.